Ég hef ég mikið veiðimannseðli í mér en mér hefur alltaf rauninni langað til að veiða fólk. Ég er gamall svo sagt Counter-Strike spilari og spilaði mikið af svona herkænsku leikum sko, þar sem maður þyrfti aðeins að hugsa. Það er parkindið. Þið munu öll deyja. Waterproof is gonna take you out.